Angelezi adalankhula mawu nthawi ina yake kunena kuti better the devil I know than the angel I don't know, kunena kuti ayi kuli bwino kumagwira ntchito ndi satana amene ineyo ndikumudziwa ndamuzolowera kusiyana ndi ngelo amene ineyo sindikumudziwa. Lero panenso voice box akulume Jonathan Phiri akulankhulanso chimodzimodzi kunena kuti ndani amene iweyo sukumudziwa amaopsa kwambiri kusiyana ndi ndani amene udamuwerenga masitayilo ake umamudziwa bwinobwino mmene amachitira zinthu zake. Nditikale limodzi pano pa Nyanza voice box timve kuti chifukwa chani akulume Jonathan Phiri akulankhula motere zokhudza ndi ndale zathu kuno kwathu Malawi, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyanza voice box. Ndani amene ukumudziwa ndi ndani amene sukumudziwa. Dani opsa kwambiri ndi dani amene sukumudziwa. Ndani amene ukumudziwa kapena amene ukumuona kuzionetsera poyera, ameneyo samakhala opsa ngakhale pang'ono, koma amakuthandizirani kupanga build chinthu chanucho kuti chikhale champhamvu ndiponso kuti mupambane. Ndinene ine lero pano kunena kuti abambo Phiri Malata sangakhale ndani wamkulu kwambiri ku chipani cha DPP, zosatheka. Ine sindikukhulupirira kunena kuti Agape Khombe angakhale ndani wamkulu kwambiri ku chipani cha DPP, zosatheka. Ndani wamkulu kwambiri, ndani osakhululukidwa ndi amene anapezeka mu group ija imene anaichita create, group imene amatizika apite ndi to parliament akapange lamulo la age limit. Ndipo group imeneyi itachitidwa create, ine ndinadzidzimuka kuona kunena kuti munthu amene amazitchula kuti iyeyo ndi president wa anthu osauka, dzina lake ukapezeka pomwepo. Ndadzidzimuka kwambiri. Zitheka bwanji gulu limene kupanga upo kuti amalawi azipitirira kusaukabe, kuti Dr. Simakafika Chakwera apitirire kulamulira, iye nkumakapezeka kumeneko. Kuchokera pamene pacha ndidadziwa kunena kuti alipo ena amene ndithu amangooneka ngati akakowa koma ali makwangwala. Alipo ndithu anthu amenewo uoneka akakowa ali makwangwala. So tikakhala anthu anzeru timafuna kuwauza kuti inu tonse muli apa muli ndino akakowa. Chabwino maerete tigwereni m'mazimu. Akagwera madzi pakati pa mtsinje muona mawangawo ena amba kuoneka tsopano. Sizi munthu weniweni amene amasapota, amene ndi osapota chipani cha DPP yangokhala miyezi 3 angamatulutse ma VN, angamatulutse ma audio omakamba kunena kuti ayi mukakweza target ife tipita pa nsewu. Akutanthauza kuti cha akawaunikira chana ku opposition iwo afuna azipanga cha, afuna yankhule kuti cha. Ndiye munthu ameneyo nkumanena kuti wamtundu wanji, pamene anthu osauka kuti amene akuamenyera ufuluwo akusangalala kunena kuti bora ankoni kusiyana ndi ulamuliro uja wapita uja tina uchotsa pa 16 September Dr. Simakafika Chakwera. Anthu akutero tu mwayiona, anthu akunena kuti iyayi pali kusiyana kwa ukulu, chifukwa pano chimangacho ndi 60,000 thumba, madera ena 50,000, pamene pano chikadatha kufika pa 150,000 back. Mwayiona, chikanakhala pano chitafika 150,000 back. Ndiye wina ndikumabwera akuluakulu tikamakamba za target. Akuluakulu chinthu chimene cha munthu amene ndi galimoto, target za anthu olemeratu. Andi chimene chijeje kuti chipangeni kuti nsewu wathu ukonzedwe wa M1 ndimanena mbubweza si ndalama za masewera kuti ukonzedwe nsewu olimba, si ndalama za masewera. Zikufunika pamene paja aonjezere target ija ncholinga choti tikhale ndi misewu yabwino mdziko. Lero tikamaona anthu ena ake, tikamamva anthu ena ake kumalemba malisti yawo
nkumanena kuti omenyera maufulu kumalemba malisti yawo ndikumanena kuti anamenyera ufulu wawo ena umayina awo kuwafufuza kunena kuti anamenyera ufulu dziko lino la Malawi kwa amphawi, anamenyera ufulu mpotani chifukwa ifeyo enawo ndi amantha kwambiri, amantha osati masewera ya ndipo pali mayina ena anthu pamene paja amakanika ndikubwera kuno komwe atikuopa kuphedwa, amaopa ndithu atikuphedwa, pamene ena amayika mutu wawo panjanje kuyika mutu wawo panjanje osaopa kukhala mdziko muno ndikumayankhula modzazula chakwerawo kuti kachofikira chindifikire ndikumenyeratu ufulu. Akuluakulu munthu wamantha sapambana nawo, amantha lukaka kunkhondo kandino asilikali mumenya nkhondo ukazangwamba kuyambisa mantha kuwafoketsa anzako atha kukuphaso anzako omwewo chifukwa ndiwe wamantha. Aliyense munthu wamantha olo Bible linakamba munthu ameneyo sapambana pachina chilichonse. Nawo wamantha akapufuna kuchita business enkamba business ndalama yangayi itha kuduka sungapange business. Ndi aliyense amene amachita mantha kumanena kuti singapite dziko la kwathu, ine zingoyankhula maaudio zingoyankhula machani, ine singazionetsere ku mtundu wa Malawi chifukwa ine nkazionetsera ndiphedwa. Pang'ono chabe ndikulephera kwakukulu kwambiri kumenyera ufulu. Aliyense munthu wamantha sapambana pachilichonse. Akuluakulu alipo anthu mdziko munomo amene anatenga mutu wawo kusiya panjanji, amene muli sitimene chemene unalemba inu aejeni inuyo mumati zitchula kuti aejeni a president amphawi inu mulibemo mmene mujamu. Akuluakulu dziko lino tikunena kuti alipo anthu ena anatenga mutu wakusiya panjanje kupita kukakumana ndi ameki ndi Anapelo Ntalimanja patalembedwa chikalata chimene nthawi imene ya Malawi Freedom Fighters amene ndithu amaoneka kuti anali pasogolo koma munali mabungwe ambirimbiri koma Malawi Freedom Fighters anali pasogolo kupita kwa Anapelo Ntalimanja kwamuuza kuti ife simathematic machini anthu akudandaula m'mamidzi mosauka, ife tikuona kuti mizimu yathu sikulola kuti chimene chichigwire ntchito bwinobwino mutibera kuwauza live kuwauza pamaso kufikira mpaka na Anapelo pomakhesa misonzi ndi kumenyera ufulu kumeneko kufika mpaka kuita na asilikali ambirimbiri ena unena kuti atichire chipongwe ndi kumenyera ufulu kumeneko. Zimene anachita china chimwaza kupita ku koti ndi anthu ena kunena kuti iya ife silufuna mathematic machini tikufuna manyo akuti nkugamula kunena kuti kamuzizalowa umo koma inu muzizawerenga manyo ngati poyamba kumeneko ndi kumenyera ufulu. Osati kumenyera ufulu munthu koma dere kutulusa mavini kumayankhula zakozo basi mwina akumanga akakumanga muja basi 2 days akutotsamo ukatele thanga lizochira kuchuna ngati zongogwirizana akuluakulu kumeneko sikumenyera ufulu. Tiyeni dziko lino tikamayigwira ntchito tisigwira ntchito kuti tikumenyera tizinikamba kuchokera pasi pa mtima kuti ifeyo ndife president wa anthu osauka, tizikamba kuchokera pasi pa mtima kunena kuti ifeyo tikuyimirira anthu osauka mdziko muno, noti tikamapanga zinthu maziguguda pa mtima kumati ine no. Ndikambe pano kunena kuti ndani amene ndikubwerezanso ndani amene amakhala woonekera ndi ndani osaonekera opsa. Ndi ndani uyu amene saonekera amapanga zinthu zake mwa silent, munthu amene amakhala munthu woyipa kwambiri. Ndinene pano mobwereza kunena kuti Abile Malata akhala mbuyo monsemo akukhala mbali ya boma ya MCP. Akuluakulu sindikukhulupirira kunena kuti ndikunena mobwereza, sindikukhulupirira kunena kuti ADPP angamuone kuti ngoyipa kwambiri chifukwa chonena kuti nthawi imeneyo amabakira boma lake limene anali ayi. Sizingakhale kunena kuti akamuone ndi woyipa kwambiri Agape Kombe chifukwa chokuti anali mbali yake imene iye amachita defense kuti mbali imene aliyo kumene kukupasa chokudya mbaleko kusachoke. Ine sindikuona kulakwika kulikonse.
opsa anali awawa amamenya nkhondo yachisisi kuti Profesa Arthur Peter Mutharika asayimire ndikumachita create group imene nkuyikana kumeneko group ya upandu imene ndalama zake zimachoka zochuluka ku MCP komweko ndikumadyanso kuti Profesa Arthur Peter Mutharika asayimire chifukwa choti wakulu akakhazikitsira muno ku parliament. Ndikuti nkumapezeka kuti ena akeno amene lero akuzitenga kuti nakuti atiwo madolo maina awo anapezekanso pati kupezeka pa group imene ya upandu ija. Sindikudziwa ngati zimene za DPP akukumbukira paja amalaiti ndi nthenda silimachedwa kuyiwala. Sindikudziwa ngati maminista zimene zomukumbukira kunena kuti panachitidwa create group ndipo ena amene amasokosorutsa ma VN awo daily zina lawo linali pomwepa apa. Ilo akamakhala kangala chifukwa chonene Profesa Peter Mutharika wawina amene ankapangira upoyo umampangira zina ndi zinayo kudabwa nazo kuti chifukwa chachani. Fandi yemwe uja amene mukafuna kukhazikitsira lamulo parliament uja mumadziwa kuti Nankumwa akabwera akapikisana ndi Chakwera mmadziwa kuti Chakwera atha kupambana Nankumwa mmadziwa kuti Nankumwa sangawine. Ndipo ndikunena mobwereza kunena kuti nene zoona pano tikambe zoona kunena kuti kupanda Profesa Arthur Peter Mutharika DPP singanawina olo pang'ono. Anda akuluakulu Mulungu amamusunga munthu ndi moyo ndi cholinga. Peter Mutharika Mulungu akusunga cholinga choti dziko linoli apulumutsa amphawi. Mulungu amamutetezera cholinga choti amadziwa lizafika tsiku lina lowawa dziko lino. Mulungu amamutetezera kunena kuti komanso ankamtetezera kunena kuti tsiku lina lidzafika nyengo zowawisa ngati pa 16 September pamene amalawi tidzafune chipulumutso cho angapulumutse anthu osauka ndi ndani. Ndiye khayo Profesa Arthur Peter Mutharika akabambe ayi 0 kwa 100 simaona kuti angapikisana ndi Chakwera munthu wochita kulephera constituency yake kulichira kulephera MP nkumaganiza zoti angakhale president mazoti sangawini. Akakhala bakili mulaji ndani awa atupere muluzi limachita kuzoti awa ndi ayi sangawini sangapikisana ndi Chakwera nkuwina. Ndi anthu zimene zozo amadziwa chifukwa chake amachita upo ngati umene kuti amutsekereze Profesa Arthur Peter Mutharika kuti asayimire. Koma tithokoze Mulungu kunena kuti sadalolenso Mulungu mpaka na zofuna zawo upo wawo umene amapanga sudatheke. Chocho lero Profesa Arthur Peter Mutharika ndi president wa dziko lino. Ndi president wa dziko lino komanso ndi president tikati wa dziko ndi wawina aliyense ka opposition yo president wa Peter Mutharika. Aliyense dziko lino la Malawi kandi Ngoni kandi Mulomwe kandi Famang'anja kandi Ayawo kandi Atumbuka kandi ndani aliwonse kachewa president wawo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika kuyambira kumpoto mpaka na kuno kumwera chigawo cha kummawa mpaka na kumadzulo konseko pena paliponsepo president wawo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Choncho timafuna ife tipemphe pamene tilowa chaka chimene cha Nyuwani cha 2026 lero pa 2 January tiye tipangene zatsopano akuluakulu. Tiye tipangene zatsopano, tiye tikondaneni wina ndi nzake, tiye tisiyeni zomamenya nkhondo zakabisalirazi. Ngati munthu tinaye mawu tisachitenso kudzera mwa munthu wina kuntuma munthu wina kugwiritsa ntchito munthu wina ayi. Ngati wina wake wala kapena pake bwera wewe wekha amene yankhula naye munthu. Noti kuntuma munthu wina atamuyankhule wakuti kapena atamunyoze wakuti ayi izi sizingatithandize dziko lino la Malawi. Tiye tigwireni ntchito ndi boma kuti dziko lathuli litukuke. Kuti dziko lathuli litukuke ntchito tikamati kumenyera ufulu sikuti sodere nkungukhala munthu wongotsutsa china chilichonse akati togeti iyayi akati chakuticho iyayi. Tiyeni nthawi zina tikhale anthu kaganizidwe kathu kofuna kuthandizira dziko lathu, kuthandizira president, kuthandizira boma lathu kuti lipite pasogolo, chitukuko chipite pasogolo, anthu osauka mamizi kukoma amene amba kukumva akhale ndithu kuti apitirire kukumva dziko lino. Zikakhala choncho dziko lathu lino lizakhala lopambana. Tiyeni ife ma activist tisiye ugogodi, tisiye
kumakhala kuti kumakhala kunena kuti kumaoneka ngati kuti uli mawangawa ali wongodzola ngati khwangwala, kumaoneka ngati ndi woyera ngati kakowa, chikhaleni chiwangodzola, uli mbali inayo uli mbali inayo. Tisiye zomakhala ngati kamiliyoni, zomakhala ngati nanzikambe, kumasinthasintha zochita munthu. Tiye tisiyeni. Mukhale ndi madzulo abwino, madzulo opambana. Munali ndi ine Comrade Jonathan Phiri, ndikuti happy new year.